Ішла каляда калядуючы, а за ёю дзеўкі жартуючы. Пайшла каляда ў адну хату, а ў гэтай хаце Куццю таўкуць! Пайшла каляда ў другую хату, а там Срэбра звініць! А ў трэцяй хаце Сала шыпіць! А ў чацвёртай хаце Каўбасу пякуць! А гэта хата Поўна гасцей! Добры вечар таму, хто ў гэтым даму. Добрый. Добрый герой.